naheriny telonjato mahery fatry sava nagnano concours tasambava indesinao agny foko azalaviry natao tamizay pikirahy voalohany olo voatonkona antegna agora que fez muito tamzay latsadranomah azala zola tsy najola za iky tam fotoagna igny tegna tsy najola za tiako tsapanao zaho tianao misy raha mahory anao zaho miasa laoary tegna tsy madigny fa finareta aya faly magnaraka ny paziny point carré tsika jiaby za moa zay ndray misolo toeragna ny zaliky tonga androany ino moa zay raha satria moa zany tsy manana fanontaniana le ry de zany anitra tsy milomora vahinakany antiny eto amin'ny point carré eto izy nanomboka izy teo igny no vahintsika miaravantsika jiaby zegny tanteraka aminay eto amin'ny point carré de tam'za nahita izy tamin'ny clip sambany efa rojo mivady za vola hoe ty volaniko mety lomora nefa itsy lomora baka ny amin'ny fahaizagna lafiny mozika maro samihafa ny amin'ny resaka zavakanto no mahatonga antsika agnasany vahintsika ny eto amin'ny fandarana point carré miarabanao tsur h tonga zay tamo point carré miaraba Jean-Luc de miarabantsika jiaby mpijery sy mpagnaraka tsy tapaka ny point carré de zay ino tsy mana vinagnaranao hoe tsur h izy tegna le raha manandanja maventy izy fô izy agnazavako azy izy niany vogny tsara tsika jiaby tandregny bon azy tapagny vidéo ty naiky ndraikandray somary mividy amin'ny mega fô ambariko eto izy niany ny naviany tsur h zegny tsur h ianaragna aby samy mitôka agnaragna roa zegny izy fô natambatra ho araiky izy zegny izy karaha dinigny zegny ny raha momba za jiaby fieziny agnaragna tanao le tsiory naviany tsiory io izy tsiory teny gasy le dikany teny fô tsy agnaragna nanomboko za zay za boka za kafa nazo azony raha za fa nihirahira zay edy za tagnatin'ny chorale de ndraiky mihirahira l'église karaha zegny mihirahira l'église fô i raha io zegny tiako ile tontolon'ny mozika mihitsy tiako fô anao zegny ray aman-dreny sahiragna anao tsy hoanagna moyen na hoe na ohatra hoe andeha hianatra hitendry zegny andeha amin'ny école de musique de d'après tamizay mo hitanjare zegny raha tiako za tsy nisakananjare ndraiky am'lay sitrapôna raha kafa makasiky raha i na ino raha tokony andeha ataoko an-tragno na ohatra hoe raha antaniafa izy ka fa raha ohatra hoe za misy raha ataoko magnanjagny eo za tsy tabitaby anjare fô tamin'igny amizay natonga zaho niza moyen niza hevitry niainga tamy départ zéro fô na ino raha mandalo ke za tsy ory azonao na izy agnatin'ny fotoagna lava be zegny amizay tsy maintsy misy le problème samihafa zegny le naviany le tsy ory somary fintifintiniko fô izy agnanjegny fô izy avy tety amizay anao za ndraiky fitiavako anglais za tsy mahay fa izy tiako na fotika amizay agnaragna igny le naviany tsy ory zay lasa style amizay style amizay le fa anatigna sy tany jiaby izy io nolo sarotry tonkonigny izy sarotry tonkonigny zegny fô naviany h amizay azonao iashi ndraiky fa nanomboko taprety izy karaha ohatra amarinigny zegny le izy ohatra hoe misy olo départ a amina fiainagna anazy olo jiaby zegny izy ka ty voatra tsy maintsy manomboka am a zay vao tonga am z efa zegny amizay nanomboka tamy tonga tamy ct donc zaha zay vao izy za namorogny hoe h azaveko amizay le naviany h atsika jiaby donc mahay karata amy karata io misy joker azonao misy poker de misy ia i zegny aminantsika malagasy azontsika ilazegny hoe vato mahery azonao efa mahery le ambany mbola avy tamin'ny tsiory fô naviany izy azavaky tsara igny efa heverin'olo vato mahery nefa ny raha tsy hain'olo io ny vato tegna ambany izy ka remarquenao izy io araiky fô point amizio ko azonao amin'ny amin'ny karata azonao azavaiko amizay alors c'est que nangazava jero fo ngazava amizay zegny amizay niany zegny mazava aminandre le hoe
Ashy zegny agnarana izy en français. Izy ka amina karata ataontsika hoe a fô izy aminatsika gasy. Fô izy en français na anglais H le H amina agnarana. Keno nifidigna le hoe H zay le izy. Le nifidiko hoe H. Za magnantegna za le tegna za mbola ambany. Nefa misy olo ndraiky afa magnano za hoe anao koa nefa mahezy anao zegny nagnanaovanjare zavato mahiry. Nefa za ndraiky mbola misy olo karazagna hoe tompoky mihitsy zegny amin'ny karazagna amin'ny raha mahakasiky la mozika ty. Azonao igny regny le antsoviko hoe joker magnano zare beatmaker grand artiste grand aby regny mbola misy akony joker mbola misy ny poker fô za ndraiky za tsy magnano za faible zegny nagnanaovako za ash azonao mazava amizay zay donc boko mo mbola maromaro mara tiako tianay tiako hoe tsur H fa mialoha zegny aloha tsika mba agnaboaka talenta hiratsika de eto ma zegny satria araka sipaparegnay anao sady mitendry anao sady mira sa fe anao zaraiky fona agnano raha jiaby zegny ny eto amin'ny point carré de vita izy hira ataonay amintsika ty boko tsika mipody mikoragna miaraka aminazy ny eto amin'ny point carré. Ye misy sahida amin'ny vatana avy aty amin'ny kaikeny botiky aty Ambatoroa karana makany amboko izy ao misy an'le hoe Zion Jamaica tongava manjifa amin'ny vita gasy de ny hafa amin'ilay fa ny antsika tsy ratsy PS tiako indesinao agny foko azala virigny satria aminao agny misy fanafody tadiaviny mangirifiry fa tsy mila firy fanao zaraiky fogna tiany azafady koa mety haroza avazao tiako tsapanao zao tianao misy raha mahory anao zao miasa loary tegna tsy madigny fa finaretagna nampitamby anao fa zaho mandinika anao igny efa misy fa nataonao deuxième bureau za magneky tsy agny tsy mampaninao fa iafiako mare eko ndraiky tsy animbanao fisiako amin'ny fiainanao kanefa indrisy zaho igny fa tsy nahoanao Siurasweko zany muzika version acoustique ira famboka zegny iboaka tsoela ititrana zegny deuxième bureau tio tamatavy ty amizay deuxième bureau ok any araka ny dia avy agny amin'ny faritra savano avy agny Antalaha izy koa za volagna aminao fa hoe ino raha tsaroanao izy koa za volagna aminao fa hoe tsur H ankoala be ino raha tsaroanao zay ino raha mety ambaranao za makasiky zay ankoala be azafady tsara question fa tsy de mazava amina ino mety mandalo agnaty lohanao izy koa za volo ankoala be zay ankoala be ya aga quartier nay mihitsy ankoala be zay ya misy sport akao azonao zay de no teraka tankoala be sa tsy teraka tankoala be tombo tankoala be to tombo tankoala be de ny nahitagna anao dia tamin'ny fifananagna hira zegny natao tamin'ny télé araiky tamin'ny TV plus tamin'izay fotoana zay tamin'ny tongoloso izy koa za tsy diso fa nitianay ay talohany anao hitanay tamin'ny télé igny dika zay anao taloha zay fa nagnano la mozika tagny mba tantara aminay ny hoe tamin'ny fotoana akory nafahany tsur H ny fanojo tamin'ny la mozika za nanomboka 2016 za tapakevitra agnano beatmaker maloha za mbola tsy nanagneritreritry agnano artiste tamizegny fô za ndraiky afa namoromorogno hira tantragno to mbola tsisy matériel départ zéro fô raha namboliako menimeny tamizegny za kaloso beatmaker za noho tsy fanagnoko vola noho le ray aman-dreniky sahiragna tsy afaka agnampy za amy raha i possible ho za fô avita nofinofina tagny le nagnanaovako azy de tagnatin'zegny amizay nienga na ianaro moa ny olona entegna namagna samy hafa de te samby te fa tamizay namompogny matériel tsikelikely agnatin'igny amizay fa mamoromorogno hira manokagna fô izy zegny mbola tsy tapakevitry napariaka tamizay satria
mbola hitako hoe zegny mbola tsy mitovy amin'olo tagny izy ndraiky fa misy tsara ya fa misy tsara le gongong namagna mo efa presque misy fotoagna zare tianay zegny alevo za tsy mivaky lôlo ohatra hoe ipariaka ty na manakory de taprès tam'zay nisy concours découverte igny za am'zay tsy nagnampy raha maro fa efa tagnaty menimenina fa ela hoe za zegny za Kamboloso Antananarivo donc za efa milamigny fiaignanahy za amin'ny ma côté ma beatmaker za mbola tsy ma artiste za nagnanjay satria za sûr hoe aty raha jiaby ilaiky aty raha jiaby tiako ianaragna aty matériel jiaby ilaika aty tobiny nagnanjay de nagnano découverte igny am'zay za tsy nagnantena satria za takao naheriny 300 mahery faritra sava nagnano concours tasambava to za tsy nagnantegna hoe raha maro zare nivolagna hoe olo 3 iska région ny iresy aiza mo nagnano menimeno amin'olo 300 zegny olo tsara fo hitanao anao ho tafiditra agnatin'ny olo 3 antena amin'io ko amin'io mbola mbola aka farina ambany fandinian-tegna azy fa izy mo zagnahary tsy tiany ratsy ary zagnahary tian-tegna kao za boko tsy ratsy de natao découverte igny am'zay tonga tam'zay raha hita amin'ny mois de juin tamin'ny le 29 juin 2024 angamba zegny zay raha tsy diso tasambava tao nagnanaovagna le concours i concours i natao nandraigny arivariva finale direct zegny izy ka after après-midi nandraigny demi-finale natao tam'zay boka raha voalohany olo voatonkona antegna agora fetsika tam'zay latsadranomah azala tsy najôla za tam'y fotoagna igny tegna tsy najôla za latsadranomasy za tam'zay tegna faly satria anao rô tsy miantoko frais anao mandeha Antananarivo zegny ary andeha Antananarivo zegny afa vita vakansinao jiaby satria hôtel maventy be andeha andrainao aty vita plaisir jiaby za avy tety am'zay tonga taty tam'zay za tonga niaraka za tonga za za rô za tamagny fa za tsy nijanony tam découverte igny agnatin'ny fotoagna igny za mitady le raha mbô tokotokony ho alosoko koa iakaragna ziska am'zay de akagny andro hafa be agny de zay midika hoe vita igny découverte tonga de niditsika amin'ny resaka professionnalisme za tamin'ny za vita découverte za nanapa-kevitra hoe ale za hijanogno hito fô hito tokony ivilomako nagnanjaigny zegny le tantara vita découverte za ka fa nijanogno teto tam mbola ma beatmaker za fô natokisiko tsy hoe natokisiko fô igny zegny nindesiky agnatsara le raha après fô tsy agnatin'ny fotoagna zegny ndraiky za fa nagnanognano hira mbola tsy mandrika hoe nandiniky hoe oloso artiste tegna karaha zegny fa taprès tam'zay nisy irana fa hela zay tamatavy igny nisy olo tsara sitrapo donc ivolanko azy ionila BMS izy ni partage tsy aiky izy sanidry tampazina atao tsy aika sa publication mety nialagna tamin'ny actualité nazy donc irana le tamatavy juste hoe nataotako selfie zegny tsy mifafako amin'ny page akao ira tamatavy igny taloha tam'zay fa izy efa mixage final izy tam'zegny fa izy fa zegny za mbola tsy nanagna moyen de nanaovagna clip igny tamin'ny début janvier igny donc zegny zay izy nipartage ireo les antinazy tam'zegny nagnino moa izy raha ino izy raha mbola tsendriky mampalazinga hely ty izy nefa raha ataony izy karaha tsara izy karakaraha sandra nagnanjaigny izy tsy nagnanjaigny fô karakaraha nagnanjaigny zegny nivolagnany azy de ipartage nazy igny tegna nampiakatra za zegny donc na izy ko mivolagna azy ipartage nionilahy tamin'ny mois de janvier nipartage hira le nataotako tamoron-dranomasina mbola za Antalaha takany de i tamatavy de igny am'zay olo nahita ipartage nazy am'zay nifoye page am'zay bakany efa nahita le hira nataotako aby taloha aby regny takao zare audio ndraiky vidéo visualiser raha nagnan'igny ndraiky tam'zay koa taloha
nefa taloha pazy tsy nandraka nahoaka za izy ka mipibra ndraiky misy fotoa mipibra am compte na perso fô no ny pazy tsy hain'olo nagnanjay de za amizay tsy nanagna espoir hoe raha ataoko ty mo za mbola misy olo iasa loha za tsy efa tsy nanagna menimeny loatra fô am'le mabitmaker za fô ny tegna nifikirako de igny amizay nefa taloha za mipiby vidéo agnatin'ny raha io koa na ohatra mipiby raha agnatin'ny raiky misy 6 mois 5 fois réaction tamizay fô izy hazony olo aby publication aby taloha aby ny hentsa karaha vakibaly le jiaby tambany tagny niokatra sindry de tamizay izy niatro tamizay ko za tsy nijanogno igny nandraka natao clip fekira tamatavy igny tamin'igny sambany nandeha tamatavy za nandeha nagnano clip igny fô magnarotry za magnontany satria arakariko misy programme zay tokony atao iaraka aminao sy artiste efa glacier nefa karaha tragnano koa anao tsy azoko izy tsy hoe za tsy tia agnano edy fa zay tamin'ny valomars igny za fatakao de zegny za tsy hoe za tsy tia agnano fô izy zegny za fatao tamin'igny de mbola ipody akao ka ave en plus zay mbola marobe raha karakaraigny indrindra makasiky i deuxième bureau iboaka ty miomigny izy igny zay satria zay amin'ny fotoagna ake zegny za tegna izy ka fa magnano raha en professionnel ary am'le tsy tokony andeha wisy critique za loatra izy ka tsy izy ka wisy zegny mbô tsy magnano karaha taloha hoe izy ka fa tsara boahagny fô izy ke zegny anao zay raha ataonao zegny ambesan'olo sindry zegny tondrasiko azy na mbola tsy mandraka maro le olo magnaraka fô hitako zegny le faninao zegny ampitiavagna fô tsy rano forcing de zegny amizay miezaka magnamira mahafapo olo anao amizegny anao olo votao anao ve mbola ipody akao ka mbô aloha zegny mifantoko ela ave indrindra am'le resaka nouveauté le andeha atao tsy hoe tsy efa irana fa maro fa ale zegny mbo fa managna nouveauté raiky le mbo fa niambesan'olo igny ndeha atao zegny ny misy agnarana roy zay volanko aminao aty boko izy koa misy agnampirano izy koa vao make appareil aminaka koa izy koa za volagna agnarana hoe Ricardo Morelas midika ino aminao agnarana zay ira tsaroanao amin'ny agnarana zay izy malo tegna le nanomboko Ricardo Morelas mipetraka Antalaha zavaiky tsara artiste arrangeur no sady beatmaker izy naheziko nidry studio voalohany i Ricardo studio nazy ary za nidry studio nazy tamizegny efa nono hoe fahaizany za anao raha izy atokisoko izy za nitagna studio nazy tamizegny fô tsy raha hoe za nidry studio nazy nagnanigny ke hoe andegna efa vola za andeha studio ny Ricardo zegny fô nono le hoe fahitavany raha nataoko zegny mbô azo iraisiny za tsy mivolagna hoe nanjary satria mbola misy tsy tiako zegny izy amizay tegna le isoragna maventy ka izy fô ka tsy izy za zay tsy teto zegny ka malo satria matériel nazy agnisan'ny nampiasaiko tagnatin'ny fotoagna lavalava ka tantalaha tao nagnanaovako audio nagnanjay agnaraka raiky fôre volanko aminao koa io agnisan'ny contact za izy koa zany tadadansegny mamikasika anao de izy contact anagna koa dansa rebareba ya fa managna place mazaza mazaza ka zegny en couleur raha jiaby i dansa rebareba i zegny nanomboka tamin'ny efa eky izy efa ela ary za mpankafy laiky 2014-13 nagnanigny tafo mahita izy amin'ny télé artiste izy sady comédien samby nankafiziko azy jiaby zegny fô efa tamin'ny découverte igny tamin'izay zay tegna fankaela ka fa tantalavy tagny izy nagnantso zaha akory izy anao miakatra ty izy tsy nihafahafa zegny izy tegna le niraisiny hoe amin'ny mazandry za zegny za de izy ka moa zegny napetrako amin'ny place mazoky azy sady izy moa zoky mpagnanatra za ziska minjike eo zay mbola tsisy lera mafankafo zay zegny malô izy ka mbô nisy edy amin'ny Antananarivo tio izy ka olo andeha mitandazovy meilleur aminy tio rasy zegny agny ambohipo agny izy ambohipo mbony agny dansa rebareba ziska zao za vo tonga tantananarivo tsy nahesoran'olo izy ka tsy soranazy tsy nagnofo fa nahita soran'olo zegny donc ny nagnanjay izy zegny ziska zao mbola tsy miala lavitra za loatra kila raha ataoko za ty tsy na raha mahafalifaly zaha na raha ohatra misy problème
tsy maintsy izy fony malao olo voalohany heky aketo satria izy voalohany hitako nampiditra za tantragno za mbola voavy teto aloka za andeha tam TV plus satria weekend za tamizay tonga teto atsika rô izy rô iketrikeo izy nagnanjegny ary izy tegna nagnampy be ka tamina de tapre tamizay hitany mo za beatmaker za nihira amizay ka izy satria izy izy nagnano comédie somary tartaraiky hira de nisy fotoagna mo izy tafijanogno hely zay ka tam comédie za tonga igny nisy fotoagna zay tsy nagnantegna raha lavitra loatra ka tamizegny edy nagnanognano hira tantragno to aro izegny koa rô izy tsara hira nataony tamizegny ka mbola raha hira tsy niôhatra hira nataony ndraigny création raha jiaby vita rivariva mastering igny fo ela fa nataony clip na nitofo amizay baka relation jusque ke amizay zay ro mbola magnanigny fo Eko mety maro mpiara-miasa aminao varigny moa zegny no narikitry vavako teto de tiako ny zegny izy elo sady amalaparagna atsika tsory de io fa hoe managna studio no aty Tananarivo izy zegny hoe koatra mampira anao dia magnano beatmaker zay mafolagnanandreo izy anao koa sady manoratra koa dika zegny hoe mivelatra ho an'olo jiaby zay le fiara-miasa aminao sa hoe raha te hoe fanao ndraiky don ndraiky Ricardo kabarty mivelatra amin'olo jiaby izy lettre zay arziska zao magnanjegny satria i raha ty tiako zegny natonga za tonga keto efa noho ny fitiavako azy edy ary za izy ka tsy nagnano beatmaker za ohatra zay na Antananarivo zegny tsy haiko manakory mitany zegny akagny satria ity tegna source avenir sady plaisir nina aminazy ty no alfagna donc raha jiaby zegny raha zegny tsy maintsy misy amin'olombelogno le hoe plaisir fagnomanagna avenir agnaty zegny ialfagna zegny edy tsy raha hoe alfagna mandraka manakory fô juste hoe blague zao sy ny tary ato ninaha nitoiny amizegny maraparagnatsika manakory ny projet raha mety avy amin'ny ankabena de efa koragninao fa hoe misy nouveauté avy fa ny afaka ambaranao an'olo zegny ny mpankafianao manakory toy ny ty ataontsika hoe rêve zegny nataonao sy ny lamoziky sy ny mpankafianao ty atreto malao fa tsy mijanogna amma artiste za ke malao tapakevitra agnano artiste curasa tsy mijanogna amma beatmaker azy ty ndraiky tsy ambela fô igny zegny tegna ibazegny izy ka fa raha makasikasiky page koa zegny raha andeseho afa amma artiste za satria izy novolagninao igny anao mahay zare anao tsara feo nefa za mbola mandiniky za ambany amma asha zegny zegny Soragna anao matoky zay fa magnaraka zay koa mitady anao mbola ataonao karibo an-tragno koa zay amizay fotoagna izay de ny ataoko hoe ny koragnanao ny hafitra anao hoan'olo jiaby zegny ny mizahantsika ny am'fandalaovanao ny eto amin'ny point carré afitra na amitsika jiaby za boka matoky ary fahitako azy maro olo mpagnaraka point carré ty tsy andafy tsy Madagasikara tsy ambanivolo ary maromaro ka olo mahay Jean-Luc Tchur H sy ny mpagnaraka jiaby ny hafitra tsotra fô izy ka fa magnano raha ka fa hitanao tianao amin'ny fonao itiavanao azy ary hitanao zegny alosoanao aza miasalo amin'olo zegny fô anao fa iasalo anao za miasalo amin'olo fomba andeha atafitanao fô hitanao boka exemple tsotra fô ilandojo akidy hitanao izy ke alfagna fô naloso izy andafy izy ke agny tsy sasaloha za tsy magnantegna za mbola tsy mahasamby volagna za hoe loso fô za zegny mbofa niala tamin'ny étape nisy za tambany be takagny matoa za tonga aketo misy dikany na raha nandalova zegny fô tsy kivy amma tsiory za na ino raha mandalo za tsiory marigny zegny isanatsika ny vahintsika ary tiako magnano interview vahiny onkoragna karaha ty de magnaraka izy koa za tapa-kevitra za mba atao interview de mba tiako mba tsoro asha amizay fotoagna zay magnano za magnano interview merci zany ka brano somla fil la musique de isana koa ny mpiara-miasa anazy jiaby zegny nafagna ny fanody izy moa zegny hoe efa ty Antananarivo zany izy amin'ny fotoagna azy io ty de engany un jour tsy vola fa fa tokony soloako fa tsy ashika agnarana ty satria efa amin'ny étape magnaraka no misy izy de izy zay tsy ditsika ny page Facebook na sy ny plateforme samihafa zegny ny ahitatsika an'izay tsory zay de sona hoantsika jiaby zegny niaraka taminay teto amin'ny point carré hoany magnaraka koa samby ao meva atsika jiaby no fifona ita soranolo namtanitany faviena keza zizazarekina ita keny dogo ala sasatre izy fa tsy dokwela
Squaneti ni janmono nefati sazuno wato sajeno ti avya keto sajeno ti do kwa keto squaeno ni angatilo champi fali ano ti petraka no tiakombarano I can love you so bidin yeri mama cause I love you so did I like a roger oh I can love you Già quando you cane fanno fio de tama